Upasok, upasika lok, pittimit jidukko sotto ba prani agon, mone rageba, Tridhormo bo. Pittimit jidukkun prani agon ba poran bola agon, ei poran bolattun sorbosrestho okko jibbo ye, se jibbo prani olode manuj. Jar hase hus thake bole manuj. To ui jinissan har thai? Ui jinissan thai de upasok upasika lok, ui jinissan thai de olode ekmatro maneyor. Hono hitet oro onyo tijjo prani no thai. Ei senotte uchan maneyor age bidai Bhogoban Buddho tar dristigonottun ei jinissan hoyede durlabhanca manussattang. Tar mane manusso jormo durlob, manusso jormo sorbosrestho, manusso jormo olode punyo paromi jugol guribar ekkan jaga, ekkan het. Het mane bujo, oi pauni het, pauni het goronne bo. Bekkani siyottun bo paide, ton padde. Ei het olode upasok upasika lok, mone ragebade ekkan punyo jaga. Se punyo jagan oi pare olode bhikkhu songho, mohan bhikkhu songho urbor jaga. Ei senotte upasok upasika lok, ei pobitro bhikkhu songhot jara nissartho, nirlobh, sroddha gurinei hono ekko upasok upasika songho khetrot danadi kusol kormo sompadon guriba, sei manuchor je manob jibon, durlob manob jibon peye, sei manob jibon tar dol oi, sartok oi, mongol oi, suk oi, Bhogoban Buddho hoye. Tahole upasok upasika lok, ei manob jibonan Bhogoban Buddho senotte hoye, mane hule ecche ami hodok punyor phole Buddho hoye ei jonoma no pai mone hole. Jara peyon mane jonom hoye Buddho Bhogoban, tara dokke ei pittimit nei bhaggoban. Sitte suno upasok upasika lok, Buddho hoye hodagan, sujug ecche tomar begor nirban sukkan togebar. Heyo judi jebar so porom sugo nirbanot, jormo obar tattun age mane jibonot. Sommok Pocchek Srabok Buddho jidukkun jiyon nirbanot, manob kule jormo lab guri, paromi purno guri, bege jiyon nirbanot. Aro ekkan hoda age, suno upasok upasika lok, manob kule eccho bili gorbo ohongkar guri thebar noi. Di tin dinne jinghani loi hoidin para bajibong, ecche nole helle ami bege moribong. Jormo jora bedi mrittuttun hiyoi sari no paribong. Jormo ole mora pore ei pittimir niyom. Punyo hame togelo dugor sotto nirottan, pap gurine borba no diba, dol mani jonoman, dol mani jonoman. Bujjo? Diri de mano abo. Iye bekkune mon di suni thago. Tahole ei je mui gathabo holung ba dhormor solokko holung, ei senotte mone ragebade ei dhormor solokkot olode ottonto guruttopurno hoda age. Mone rageba. Mane hole ecche ami hodo punyor phole. Tar mane jormo jormantore bile huge purimane paromi no thele mane otidor manob jibon no pai. Mone rageba, bujjo to? Ibe mile ok morot ok. Paromi no thele ago jonomot, punyo no thele mane jibon no pai. Jara jormo jormantore huge poriman dano paromi, silo paromi, bhabona paromi, odhisthan paromi, khanti paromi, moitri paromi, sotto paromi, odhisthan paromi, hujur gurinei nirban jebatte paromi jugol goron. Ei se manuchchune jormo jormantore tare manob kule jormon mane sompotti pan. Mone rageba, bujo? Ei senotte Bhogoban Buddho siyan Pali bhajadi durlabhanca manussattang, manusso jormo durlob hoye. Siyan judi aro da Changma dade bisleson gorle male jiyan hoyong mui, mane hole ecche ami hodok punyor phole Buddho hoye, mohamanob gone hoyon, ei jonoma no pai mone hole. Mone rageba, ekbar judi manob jibon ajele bili punorai hare no pai ar. Mone rageba, hitte no pai? Judi tijjo logot, peret logot, osur logot, norogot jebar sale male, tijjo gune onek kisu mari mari prani han. O, hane noi. Jemon olode hi sappune hi han? Beng han. Tahole kormo or, eh? Tahole edikke guri bohut kisu tijjo prani. Tahole ei senotte upasok upasika lok, ei senotte manuj kulo arele male, sigun olode hara manuj kulo no panar, soda sorboda sob somoi sigun olode mone ragebade, bana pap, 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 tijjo kulo mone ragebade. Ei se harai no pai. Ei senotte hoye Buddho Bhogoban, ei senotte mane hole ecche ami hodok punyo phole Buddho hoye ei jonoman no pai mone hole, jara peyon mane, jara hoyon, jara peyon mane jonom, mane jonom jara peye tumi ami peye. Hoye Buddho Bhogoban, tara dokke ei pittimit nei bhaggoban. Tahole manob jibonot jodi manob kul pele male, ei manob kulo sorboshrestho bhaggoban mone ragebade. Tar hitte bhaggoban manob kulot, upasok upasika lok, manob kulot olode maniye hide gyan age bidai, pap punyo bujon bidai. Senotte olode se maniune, se manuchchune olode icche oile dan guri pare, icche oile sil pale pare, icche oile bhabona guri pare, icche oile punyo kormo guri pare, mone ragebade. Icche oile parami jol guri pare, icche oile ekkan mongolmoy ham guri pare, icche oile ekkan olode manobik ham guri pare, nana babotte kusol kormo sompadon guri pare ekmatro manob kulottun. Bujjo de? Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede upasok upasika lok, manob jibon durlob, manob jibon sorboshrestho. Upasok upasika lok, ei senotte sujug ecche tomar begor nirban sukkan togebar. Tahole manob kulot sujug ecche jokke bekkune nirban sukkan togebatte tomar amar parami juol gora puribo. Bujjo to? Sujug jokke oye manob kulot tumi ami jormo oye. Tahole tomar amar obossoi ekke nirban sukkan togebar. Tore nirban sukkan, orohot sukkan, margo sukkan, he, pebatte hi proyojon oi? Siyottun moddhe first time Bhogoban Buddho ekkan parami hoda hoye, se parami olode dano parami. Bujjo to? Dano parami, mone rageba. Ei dano parami upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoye dan dile punyo oi, hoi jaiye lub, dhon sompode bhorite nei. Ei danor punyor phole pan bege jorme jorme, pan bege suk. Ei manob jibonot judi ihokal porokal judi dol guribar so, suke santiye thebar so, gome dale thebar so, nirban judi jebar so, sroddha guri bege tumi dan bege guri jo, dan bege guri jo. Bujjo to? Tahole upasok upasika lok, manob jibon sorboshrestho, unnoto jibon shrestho bidai, upasok upasika lok, senotte ei jinissani mone rageba tumi, senotte olode ei senotte dan dile punyo oi. Mone ragebade, hendikke punyo. Dan hidikke punyo, hintu dan dibar somoyor moddhe mone rageba, ei jinissan mone ragebade, tri chetona puripunno tha puribo. Tri chetona hi? Purbo chetona, moncho chetona, opor chetona, siyot sroddha jinissan ekdom tha puribo. Bele purbo chetona hi? Tui amare phang gocche didi na o? He? Bad didi na bappore hoyot tui? Mane tara anibo, aro suri tui alo dila bhabona kendrottun, he? Tahole ei je tarikko 7 tarik, bhante dai amai du ebak, bhante dai amai du ebak, bhante dai amai du ene ami Buddho murti dan, songho dan, ostopori dan guribong, dhormo hoda sunibong, othoba ami Bhogoban Buddhor mukho nirissitro bani, pobitro bani, sroddha bhore ami sunibong. Emon ekkan amar punyo obo, sei punyoan tomar ogrim sroddha jakke den, jakke den noi, jakke den noi, diri den okko, jakke den jage, sroddha jakke den purbo chetona. Tar mane icche olode 7 tarik, sukkurbar, bane de ebak, iye dhormo hoda sunibo, monot ekka sroddha utpunno oi. Sibe hoide purbo chetona, danor guribar somoyot ei chetonabo obichchoi, obichchoi, obichchoi dorkar age. Purbo chetona sroddha jageba. Moncho chetona tarikko ecche, ecche 7 tarik sukkurbar, ecche dhormo hoda sunor, dan goccho, punyo kormo goccho, mono sroddha jagette noi, huji jagette noi, tari no jager. Tahole ei je dan guribar somoyot Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti sroddha jagana, mono huji jagana, tar pore prophullo jagana, monot priti utponno gorana, priti ortho hi? Huji bhappan jagana. Mui ottonto bhaggoban, punyoban. Bhogoban, judi mane hule judi jonmo no odung, Tahole tijjogulo predologo osulogo norogot judi jedung, ei Buddhor baniyani mui suni no pellung, guri no pellung. Sutorang manob jibon sorbosrestho piyong bidai, mane hole ecchon bidai, ecche bohu bhantere lab piyei, pujjo Bono bhantere lab piyei, hodo bhikkhu songho lab piyei, hodo Buddho murti dan, songho dan, osto dan guri pacchei, hodo kothin cibor dan goccho, bohut bhantere bojor bojor tumi gorot ano, bohut punyo kormo goro, hiyongot jo, bhabona kendrot jo, mondirot jo, bohut dan dokkina goro, upasok upasika lok, ei sibere dhormo priti jagana mono chittobot. Bujjo to? Tahole ei somoybot olode sroddha jagele, o Bhogoban, mui bari bhagyoban, punyoban, ete punyo guri parongor, parami jor gorongor, ei punyo loi mui obichchot ei jibonot suge thebong ami bekkun. Poroborti jonomot o dol ekkan condition gori udibo amar, nirbanot jebongoi. Tahole mono huji jagana, priti, anondo jagana mono chittot. Sibe olode munso chetona, munso chetona hoide ei je sibe. Opor chetona, upasok upasika lok, ami jiyegoi. Ecche ami toma panga saj guri orai, aro pang duribong ami Cox's Bazarot jebongoi aro de. Cox's Bazarot sidu pang guribong, pang duribongoi. Tahole upasok upasika lok, ami jana porenniyo, Corona dibbante amar hi hoi jiye, mohan bhikkhu songho gorot ecchon, Buddho murti dan, songho dan, ostupi dan gocche, bohut punyo kormo gocche, dhormo hoda sunye, iyani sob somoy jibonot jedokkani punyo kormo guri ejor, siyani monot bile tulana, punyoni monot tulana de, punyo monot tulana, bujo? Ei se punyoni monot tuli palle male, mono chitto prophullo oi, punyo oi sekkene. Ami janar porenniyo, hoito 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor ageni kothin cibor dan goccho, hono bihar gocchoi. Mui mono jibonot mui kothin cibor dan bohut bar gocchong. He, mono huji jana, priti jagana. Hoto bhabona khetro mui bhantegunore siyong dan gocchongoi, pindu dan gocchongoi, je hono dan gocchong, anondo purti jagana. Sob somoy monot rage bade agedi guri ecche punyoani, odittani, jiyani gom, siyani bile monot tulile male chittobo prophullo oi, jakjakke oi. Esenotte mono chittobo lokki oi, mono chittobo de lokki ole male te monot dhormo priti utpunno oi, mane anondo jagede. Bhogoban, eto punyo goccho, punyo goccho, tahole mor jibonot onek parami mor jugolor, eh? Ei sonotte opor chetona. Guri gura jebong oi do, ja jibe guri eccho seni bekkani jagana. Upasok upasika lok, ei tri chetona jothajotho bhabe, sommok rupe, mane siyot janine jani, jibe sroddha gurinei bhikkhu songho khetrot ekkore nirmol chitto, ekdom pure, clean mind, pure mind, inside outside, bidire baire, ekdom dol jakjakke pobitro lokki monnoi. He, jara bhikkhu songhot nissartho nirlobh bhabe dan guribak, nirbano chittolo dan guribak, mone rageba de. Sei punyor phol ei jiboneyo bile suk gorot ane. Ekka suge theba, bujo, onabot bibod no ebo. Sei punyor phole moronor pore upasok upasika lok uccho hule, dhoni hule, sreshti hule, rajo hule, potirup je jonmo goron goron. Aro silo baba ma lab peba, he? Dharmik manuj, gom manuj, adorsho manuj, punyo manuj lab peba. Ei sikke guri parami juo loi. Ei senotte Bhogoban Buddho senotte hoyede, ei dan dile punyo oi. Somosto dik diye punyo obo. De, hoi jai lok. Ei danor punyor phole jorme jorme pan bege suk. Bujo, dan bile nissartho nirlobh bhabe dan guri janile male, mone rageba de. Lobho chitto, moho chitto, hingsa chitto loi noi abar. He? Sroddha chitto dan guri parle male, se danor punyor phole jormo jormantore pan bege suk. Hi suk? Lokik suk utponno obo, lokottor margo suk utponno oi. Mone rageba, lokik suk hi? Lokik suk iyan ecche ei tui sagori peyoj ba tumi sagori peyo. Upasok upasika lok, tiya, poje, dhon, dolot, ortho, sompotti, ghor, bari, nam, jos, kheti, sthabor osthabor sompotti, ago jonomot judi dano punyo phol no thai, honodin sagoriyo no peba, mahajono hule jormo no oba, gom bap ma silom bap ma la no peba. Jormo obode nadong sara, hino doridro gorib hule jormo oboi. Mone ragiyo hub guri de, Iyot olode Buddhagra Sutror moddhe hodokkani age. Aro jatokor moddhe purile male pai. Bujo to? Tahole upasok upasika lok, ei sonotte olode loukik suk. Ei jibonot o jak jono proman bohu bohu soto soto poribar mui pao jene je jerottun hero oyon, sekke dan gurine guri, emon bhabe dan guri janiyon, ekka oi profullo chitto loi sroddha dan gocchon, bhaggo poriborton oye mui dekkong. Ei sonotte jormo jormantore ei jibonot o dan guri janile male upasok upasika punyo oi, sompotti bile briddhi oi de, bujo to? Onodi hoi noi bile, jini jini puripunno thebo tomar sompotti, esthabor osthabor sompotti. Tahole aro moronor pore upasok upasika lok ekkore dhoni hule sreshti jormo onnoi, iyan monot rageba, bujo? Tahole ei jinissan jodi tomatte bujei dibatte sele male aro mui edokke guri bujei di parong, upasok upasika lok, hendikke ni? Danor hoda jekka tullong mui, aro ekka edokke guri tomare bujei di parong. Kashyap Buddho somoyot tara nengmok elak. Tumi jemon nengmok Changma hoda, husband wife, he? Nengmok elak tara. Upasok upasika ekka hoi dong mui. Ei Gautam Buddho somoyot, ei ama Gautam Buddho running somoyot, tara ekdin Gautam Buddho bile Anando Bhante tar sijjo songho loi ekkan dhormo programot jar. Hona, ama Gautam Bhogoban Buddho Anando Bhante soho jatte, tar sebokko soho. Jade jade Bhogoban Buddho hotat gurinei dariye. Mone rageba, Bhogoban Buddho hotat guri judi bina karone no darai, bina karone no aje, bina karone jindi pai ri no sai. Buddho judi dare thele, Buddho judi sokor polok, judi sokor polokkon, polok jini puribo, othoba Buddho judi ajibo, ei sale tahole ekkan otitor birat history age. Ta Bhogoban Buddho, Gautam Buddho se pottanot jade jade hi oye, ekkan podo hure ghor elo, se ghor manuchun se age, Bhogoban Buddho. Te upasok upasika lok, Anando Bhante Buddhor sebokko, Buddho muan sa bile Buddho sokor polok huni bocche, dristibo huni bocche sini sai. Te sele male degede siyot ghoro hure se poribaro family bo idu Buddho se age. Ta Buddho bile ekka muski muski acche, ekkan acche de ai. Te ajine aji ei se poribar bo bile ekkore tiya poje dhon dolot otto sompotti ekkore aji koti sompottir malik se poribar bo. Bujo, dole mon di suni thakko, danor main ottoan tui bujibar sale male. De, emon otto sompotti malik, hintu jotoi sompotti malik ok na keno, sangadik mittha dristi. Mittha dristi bujo? Mittha dristi mane hini? Kormo pholor proti bichchas nei, dan punyo bichchas nei, bhabona golle bichchas nei, sil palale bichchas nei. Bujo? Sangadik mittha dristi. Emon mittha dristi upasok upasika, hintu tiya poje dhon dolot otto sompotti aji koti sompotti malik onar sotteo hintu tar pada pada sulum uri tan diyo jone, nekko mokko. Pada pada sulum, ekkere pada pada sulum uri tan. Ar olode ekkere nikristo manye hana haddo, jakko gorib manuj. Changma hoda nadong sara manye je ekke hana haddo hai, nei, hissu nei de ai. Ei sidikke nadong sara manye ba itte hana haddo han, pada pada sulum uri tan dijone. Hintu po nei, jiyo nei. Po non, jiyo non. Hintu aji koti sompottir malik, mone rageba. Bujo? Tahole upasok upasika lokke hi olo? Bhogoban Buddho tarar sompotti digine no aje se no tai. Tarar kormo phollo je pada pada sulum uri tan, nikristo hana haddoan sei kahini Buddho hobor pai bidai jadi sorgine sonotte te Buddho ser oye de, acche de. Tahole upasok upasika lok ekkine Anando Bhante bere hure Buddhore dhocche. O Bhogoban, hi digile, muiyo jahate manuchchunore ei hodani hoi di parong para, giye ditte bekkune geto obatte hoi parong para, te tui more ekkena guri tara kormo phol hitte edikke, he, tui ekkena more doi guri hoi de na. Ei Anando Bhante prarthonai ekkene Bhogoban Buddho hoide tarar otit jonomot, tara otidor kahini hoda hoide. Ei Purunadip Bhante yo muiyo tomare otitor tar se kahini hoi dongor, tole sunyo, bujo? Tahole upasok upasika lok, ei jonmot tara jemon neng mok, Sat jonomo age niyo, sat jonomo age tare nengo gelak. Monot rageba. Dhritimano mabo. Mone no guri, Dhritimano bappore ei jibonot thon nek se. Te Dhritimano babo bujo, tuiyo mone no Dhritimano mabo icche ek nek. Ei jibonot mok mone no guri. Jormo jormantore bile neng mogo ekka songskar thai. Hojpana ekka bondhon thai. Se hojpana bondhon noi. Tara hodo jonomot, onek onek jonomot tara lab pabiyo neng mogon. Monot rageba de. Iyen ekkere bohut age hoda, mui sidu no jangar, hoda dirgho obo de. Tahole upasok upasika lok, ei se sat jonomo age nischit jagat jara jonmo elak, sei jibon hintu ottonto sosoniyo, mane olode goribo hule jonmo oyon. Milebo goribo hule jonmo oye, morotto goribo hule jonmo oye. Diyo jone bibaho bondhone aboddo olak, swami stri oyon, diyo jone gorib. Monot rago, sei jibonot gorib ela. Te ekkene manyo idu gabur guri guri han. Manyo idu jodi gabur jodi no gurile male, tahole hono din tahole bhat no peda, sedikke guri pela. Te ekdin sei jibonot tara diyo jone sinte gottonne bile, ami to dili hamot jei, je jaganot ami hamot jei dili hamot, sei jagan ama goranottun balok dur durot. Sutorang ami judi dibucche judi gorot bhat kha judi eji oide oi, ette ar jade siyen goda somoibo jebogoi, tiya hom pebong. Ekkan buddhi guri tara dibucche guri buddhi gottone, dinnobo ham guri pari para, aro de upasok upasika lok tiya pei pari, pei para, tahole benne potte je jebong, ekkore dibucche hebong oide bhattunore rani rune lobonge. Monot ragiyo, bujo? Tara dinno ham guri, dinnobo ham guribakke do, dibucche bhattunor benne rani lobakke. Ei dijone bile rani bhat loyon, dijone di bhat moja loyon, benne potte, tara hi oye, benne potte udine udi, tara hamot jadon noi. Hamot jade, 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 upasok upasika dijone di bhat moja loyon. Jei pottanodi tara hamot jadon, sei pottanodi sei Kashyap Buddho ta sijjo songole sekke pindu soron ejer. Monot rageba, dan hedik guri gora pore. Bujo to? Kashyap Buddho sei pottanodi pindu soron ejer. Tara jadon ejer. Jade jade ada podot Kashyap Buddhore lagot penei, bhikkhu songho lagot penei pei. Siyotten ta mokko bile tanekkore hotte, "Pholona bap, sombhoboto amar otit jonomo dano paromi nei. Hitte nei? Tui ekkenar sinde guri sa. Tuiyo to bap mao gorib, mo bap mao gorib. Tolloi mor ecche songsar solette, dirgho long time guri songsar soler. Tahole ei songsaror moddhe amar osanti, mane hi osanti? Nei, nei, obab, obab, obab." Monot rageba, obab bile sanghatik guri mane duk bile monot rageba de obab pan. No tele mane de, nole sanghatik duk. Ei senotte monot rageba de, ei je Dhritimano bappo sagori piyoi, ba tumi sagori piyo. Otit jonomo punyor phol, punyo phol, punyo phol. Bujo to? Punyo phol Dhritimano de, punyo judi no thedo, sagori no pelen. Punyo no thede, nari suni jormo olen ne, sajego jormo olen ne. Bap ma, sotik bap ma lagan no pelen. Bujo? Ma jomara jormo no olen. Ei senotte punyor phol monot rageba de. Ei senotte upasok upasika ei punyo briddhi guribatte, aro manob je sarthok guribatte, aro dol guribatte, aro abobatte, ugure udibatte manob jibon, jormo jormantore nirbanot jebatte, dukkottun mukto obatte senotte aro punyo lagede, paromi lagede. Ei sei jonomot te hotte bile amar dano paromi jekke nei, ta mokko hotte, te hi gotton hoi bile tanikko hoide. A hi guri dong, sujukko jokke Kashyap Buddho pindu soron jar jokke, amar to hissu punyo paromi nei, ei jibonot judi aro dan no guri diye oi, ei jibonot judi dano paromi judi puripunno no guri, aro samne jonomot nadong sara, se nadong sara obong oi diye. Tai hi gotton hoide bile tanikko de, dan didong sale, dibong ede. Ei sei muhutte tara dibucche hebak hoite battun, tara ekkene bhikkhu songhor proti dano chitto utponno oye, shraddha utponno oye, ta dan diba. Te daba daba jene jei Kashyap Buddhore mujung aksone akse tara dibucche buri bor magodonne bile, "O Buddho, bhikkhu songho, sombhoboto amar otit jonomot paromi nei bidai, dano paromi dan no guri bidai amar ei jibonot bari duge duge jalloi. Ami tomare dan dibar ser, bujo, dan dibar ser. Dan dibong do dibong hotte bile, ei danor phole tomattun ami bor magir, prarthona guritte, bhikkhu songho, ei danor punyor phole jahate hudu bobissotedi judi jormo oide oi, jahate koti koti sompotti malik edongoi. Bujjo to? Dan dibakke noi, sroddha utpon oye noi, bor magodonne bile koti koti sompotti malik edongoi. Ei boran Kashyap Buddho tar jadissor gyane seye. Tarare judi ekka punyo sujukko judi ami guri di, tara judi je sroddha utponno oye, tahole tara kotipoti samnedi jormo obatte je tara mane olode edik guri bor magodon, tahole sottikare hi ei kotipoti oi pare no paribak sang. Eri digene sene sene upasok upasika lok, te digilode Kashyap Buddho, mo porenni Gautam Buddho namok okko pittimi Buddho jormeboi. Ei Gautam Buddho hoda. Ei sakka koti koti oi paribak ikke sujug dile male. Dano chitto jaga utpon, sroddha utpon oi bhikkhu songhor proti de. Tahole upasok upasika ebe gurine guri ta hi olo? Ten jekkene sabek ulle dilak, sroddha gurinei, he, prarthona gocche bor makkone olode pinno soron dibe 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 didon, hoda bekkun diyon. Tara dibucche bagede battun pinno pinno dila. Denedi jekke di puriyon, te bor makkon, te Kashyap Buddho dai bhikkhu songho piddon, tara piddon. Piddenar sathe sathe tara hi gocchon? Jiyon banni jiyon bo, ekkere puro iye diyon. Te hali bado jaga unore ringi siyon. Halo bak hali hali ringi siyon. Hissu nei ar. Ei se hali bado jaga un jaga ringi selak, tara unutopto unusosona gocchon. Hi hi oyen horbo? Is, atte diye de. Dena thik noi parapang. Monot rageba. Jekke dan gocchon, sroddha guri dan gocchon. Ekkene bado hali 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 jaga siyon, is, atte diye de. Dena thik noi parapang. Ar dibucche hi ebong ngoi, ar pet pora mocche hodon. Tar mane hi? Aro oi kriponota bappan. Kripon bappan, tar mane holi bappan utton oye sitto bodaro. Jekke don siyan sekkene sroddha utton oye, ekke di puriye holi utton olo. Ei diyan kormo tara oye. Sroddha guri dan don jokke jekke bor makkon sekkene sroddha utpunno elo. Sekkene upasok upasika lok bhikkhu songho onumodon gocchon, onumodon gocchon, sadhu sadhu onumodon gocchon. Sei punyor phole ogador sompotti malik oyonni. Monot rageba. Hintu is atte diye dei. Siyan pap oi roye, kormo oi roye. Esonotte sompottiyani bhog guri no paron. Hoi obo, hoi jebo, pure jebo mone goronne bile de. Ei jade pada pada sulo muri tan, nikristo hana haiddo hanne. Bujjo? Te ebamon babe gurine guri Srabostit diyo jona pone jiyone dano guri no pailla, manjore setiyan upohar guri no pailla, heyo no pailla. Hissu guri no paron. Muri jiyon noi. Oita sompotti hono uttorodhikari nei, tarar posaba nei. Rasta gado sompotti puri ro jiye. Je bhai tani jiyon nei bili. Tahole edikke sompotti to pene lab ki hor? Oi na noi? Lab obo ni? Heyo no pailla, manjore upohar guri no pailla, dano guri no pailla. Tara se sompotti to pene lab ki? Hono hamone no de noi. Senotte sompotti pene pei bhog guri parana punyor phol. Hono hono manuj sompotti pene bhog guri no paron. Ei pan, ei aram. Esthayitto noi o. Hono hono manuj ekkore tiya poije dhon dolot otto sompotti ghor bari puro establish, pach tala, so tala building. Burot muri jan noi di. Ayu sompotti no pan. Oi na noi sedikke? Ei sompotti peyot punyor phole dan guri janyot. Sompotti pene pei sompotti bhog guri parana punyor phol. Bujo? Te eccheyo dhritimano bappo ma boloi dan gorot gurila. Hono tumiyo jodi edik guri, "Is, atte diye de," jodi ami jana pore ne hode oiche. Mui hoi no dim, obosta 12ta bajibo. Bujo? Goccho sroddha guri punyo oi, punyo oi thebo. One noi? Sroddha guri dan do punyo oye. Jon dan punyo oye. He? Ar jodi is atte diye de hode oi, tara ba atte nikristo ana hatte haburibo, pada pada jon mura poribo. Bujo? Hono jone pada asulo uriba no jano. Te arekkan hoda je ubasok ubasika lok. Adam somaje bo ami agedi sunye de ami ba, oi je bile jar halle dinot bile, he, ba boli hone, boli hone bo, ba utte boitte thai, no suno ne tumi? Sulum no ure, habor no ure hone bo. Ekke no suni ami, boli hone o. Sastro niyome sale male sigun bekko pabor bole se. Bile uribar mone no hoide. Pap, pap, pap. Te daitto no uribo ta siyane. Ei senotte sompotti pene he parana, ei sene punyor phol. Di parana, manjore sahajjo guri parana, punyor phol. Nijo bhog guri parana, punyor phol. Bhikkhu songho dan guri parana, punyor phol, punyor phol, punyor phol. Mone ragebade, bujo? Ei punyo agede, punyo, tomar punyo agede. De, tahole upasok upasika lok, ei senotte je hodan mui dano parami hoda hoyong mui, he, ei senotte mone ragebade, edikke ole edikke hormo phol oi. Ei senotte Buddho hoide dan dile punyo oi, hoi jai lok. Dhon sompodi puri tene jorme jorme pan bege suk. Ei manob jibonot judi ihokal porokal judi dol guribar so, suge santiye thebar so, gome dale thebar so, parami judi jol guribar so, nirban judi jebar so, sroddha guri bege tumi dan bege guri jo. Sroddha guri jiddur samortho age, jiddur samortho age, sibe olode sroddha guri nissartho nillop bhabe dan bege guri jo. Ei se dan dile male sekke hi obo? Hele male gelo, dile male hi? Thelo. Hele male gelo, dile male thelo. Hele male hudu jebo? Agedi Changma hoda hi hon? Ben mai no goccho. Agedi paine gor hon. Hone noi? Hele male siyot joma puribo. Arekka unnoto oye o, toilet hon. Arekka unnoto oye, bathroom hon. Arekka unnoto oye, washroom hon. Washroom no hon. Te jotoi sibe posto biccho unnoto ok na keno, age pijok sibe hele male joma puribo siyot. Oi na noi? Hele male gelo, oi na noi? Gelo de siye mone ragebe de. Dile male thelo. Sroddha guri judi bhikkhu songho judi dan gorode oi, siyan ek jormo noi, bohu jonomot, jormo jormantore thelo, ui bankot tiya rage para olode se. Bujo? Se onugami sompotti loge guri jebogoi, siyan anisongso punyo loge guri siyan hini jebogoi di. Bujo? Hitte oye iyan hi karone guri paror? Guri parotte manob jibon peyo. Jiyan manob jibon tanyong mui durlobh manuj sattan. Ei manob jibon homba dol sujug so ebar, upasok upasika lok. Te ekkini upasok upasika lok, ei sibe olode joma thona. Ei joma thonar pisone olode aro onek dhoronor guri mui mane example didi bujei parong mui tomare. Dhormo desona di parong. Mui tomare ekkan aro hoda hoda hong bujo. Jemon upasok upasika lok edikke gora jai, edikke hoa jai. Tara bele tinjon bondhu. Dridimana bo tor bondhu one noi. Toro one noi. Oile de nahi notte, din elattun omuk bondhu ek somare iye hocche, siye hocche. Hotte bo ami, amai do purisoy hotte bo. Aro do se bade aro bondhu the paron. He, moro bondhu agon, tomaro bondhu agon. Tobe upasok upasika lok, toma bondhu hendikke mui hono pang. Mui nahi sinong, hoito sinongo. Hintu mo bondhu bo ekka tumi dole suniso. Hendikke bondhu. Dole mon di sunyo de, tinjon bondhu. Tara bile tinjon bondhu, mone rageba. Ei tinjon bondhu upasok upasika lok ekkere poraner poran bondhu, jare hoi best friend, most friend, poraner poran bondhu. Tare no dile te thei no pare, tare no dile te thei no pare. Tinjon best and most poraner poran bondhu. Emon close, mone rageba. Te dimmane prothom bondhu bo loi dega oi. Mon di suna puribo hintu hodani, nole ana, suk no peba, aram no peba. Prothom bondhu bo loi ekdin no banne gurine dega oi tara. Prothom bondhu loi ekdin no mane ekdin no gem no puribo abar. Dimmane sibe dega oi di. Dega ole male tara mono hoda huli hoi goron. Ta mono hoda te huli hoi. Ta mono hoda te huli hoi. Prothom bondhu bo dimmane dega degi onne. Ekdin no banne. Ditiyo bondhu bo loi dega degi onne. 4 din por, 5 din por, 1 sapta, 2 sapta, 3 sapta, 4 sapta pore tara dega degi on. Tara hintu sob somoi ditiyo bondhu loi dimmane noi abar. Hoyek din por por, hoyek sapta por por tara dega degi on. Ta dega degi ole tara mono hoda huli hoi goron. Ta hoda te huli hoi, ta hoda huli hoi. Ekke ditiyo bondhu gelo goi. Ekke titiyo bondhu bo 1 mas, 2 mas, 3 mas, 4 mas, 5 mas pore tara hodat, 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 hodat gurine tara dega degi onne. Hintu maj pore ba hoi maj pore dega digi onne. Te upasok upasika dega digi ole tarao mono hoda huli huahi goron. Mone rageba. Te ekkene upasok upasika lok hi oye? Ebabe guri tin bondhu tara jibon dhara suli jalloi. Prothom bondhubo din mane dega digi on, ditiyo bondhubo hoyek din pore dega digi on, titiyo bondhubo olode hoyek maj por por dega digi onne. Ekkene suno, ek dagi manuj bile, aro ek dagi manuj, tin bondhu baire aro ek dagi manuj agon. Ek dagi manuj hi gocchon? Okko manuj mare pele polai. Se mora manuccho dead body bo. Mora manuccho se dead body bo ek dagi manuj mare pele polai. Redo bidire, gobir redot prothom bondhubo gorot saji bidire thoi don di. Dole suni ta guri hodani. Nole iyen hub aram, ekkan ekkan jibono sikkoniyo bisoy. Te mare no pelai, hobor no pai. Arek dagi manuj mare pele polai. Ta prothom bondhubo gorot dead body bo redot bore thoi don. Jekke por oye, oma saide, prothom bondhubo saide, okko mora manuj ta gorot age. Hona mare pello? Ba bunuk marinei ok, ba suri marinei ok, mare pello. Mare pele ne pele ekkene jehetu dead body bo ta gorot age, sorkare hamakkai sondeho guribo de teyo jorito age. Oi na noi, diri diri bappo mabo, upasok upasika, oi na noi? Hamakkai sorkare mane sinde guribo de somo teyo jorito age. Ei sekke bile te jorito age gurinei siyottun jehetu te mare no pelai do, mare no pelai ekke police-une tuadon. Police-une jekke tuadon, ekke jehetu te manuccho mare no pelai, te hobor no pai hona mare pele diye. Ei se police-o idu dhora no dibatte, jail-ot no jebatte, mamla no obatte, jail-o bidire no sobibatte, ekkene hudu jiye, ui din mane dega digi onne prothom bondhubo idu jiyede upodes loba loitte. Mon di suni thago. Bujo? Din mane dega digi hoyonge noi? Din mane dega digi onne bondhubo. Ei se prothom bondhubo idu jiyede upodes loba loitte, buddhi poramorso lobatte jiyede, jate tui baji pare para. Bujo? Te jene je hotta bile, "O bondhu, bondhu, tui mor best friend, most friend, porane poran bondhu, tore sara tuiyo, muiyo suli nw parong, tuiyo mo sara suli nw paroi." Hotte, "Bondhu, hona jani ekko manuj mare pele polai. Ama gorot thoi don noi. Ekkene police-une more tuadon. Pele greptar guriba, jail-ot bori dibakkoi, mamla obo. Jehetu mui mare no pelang, mui hitte mor mamla obo, hitte mui jail-ot jem? O bondhu, iyottun hene mui baji parong, hene bajim mui? More ekkena hodokkani buddhi de." Bujo? Buddhi de, poramorso ai, buddhi de. Hi buddhi? Sarago buddhi, penajo buddhi, lembo buddhi ai de noi. Se buddhi ani noi abar. Te ekkene hi olo, wajilo nei, sunyo. Ede buddhi lobatte jiye, poramorso guri lobatte loye, orthat din mane bondhu, porane poran bondhu, ekke prothom bondhubo tare answer gocche de, ekke olode uttor diye de, hi horbo? O bondhu, bondhu, sottikare judi tui more hoj pacche oi, more bondhu babocche oi, ecchettun durinei tui moi do nei ebe ar. Tore mui de no parong ar. Hoda dole suni ja, suni ja poribo. Moja age hintu. Bujo? Ede bipodot purinei hi buddhi poramorso lobatte jiye, poramorso lobatte baji baji pare parai. Ude answer gocche de hi, tui judi more sottikar hoj pacche oi, ecchettun durinei tui moi do nei ebe ar. Tore mui de no parong ar. So, mone rageba, hendikke bondhu oi oi. Ena tomar jibonot lagi pare. Jibon solar podot eni jabogoi. Eni mone raga puribo bekkunor, mone rageba. Bujo to? Upasok upasika lok, ei hoda jekke holo, hotta bile, "O bondhu, ei hoda tui hitte more hitte hole tui? Tui mor porane poran bondhu. Hi? Hollano hoj pabi. Eto bojor pojjonto toloi ami, upasok upasika lok, toloi ami hoj pabi guri agi. Ei hodan tui hitte more hole?" Holunge ei karone, tui judi sottikare judi moi do din mane ejocche oi, din mane judi ejocche moi do, he sorkare mone guribo de dijone miline tara hun gocchon, sondeho gurine guri tole ele moreyo jiyalot borey diyo. Mui jiyalot jebar no sang, sutorang tui moi do nei ebe diya. Te sekke je uttor dilo de. Ekkore bile, dijone bile ekkore birat hocche baji onikkini. Agedi best friend, most friend, porane poran bondhu, ete bipodot pocche, bipodot jiyende, iye lobatte, poramorso lobatte siye ude arekkan holo. To moi do nebi ya. Hono ekkan iye, asanmulok hoda batta no holo. Ekkene ha ete hai, ta ete ferete hai dijone. Buccho? Te elo oi bile. Hono uttor no payo. Mono duk guri ecche oi. Ekkene hudu gelo aro? Ditiyo bondhu bidu gelo ekkene. Ditiyo bondhu hoyekdin por hoyonge? Ek satta, di satta ba hoyekdin por por dega diye one. Ei ditiyo bondhu bo edekken ubodes lobatte jiye. Ubodes lobatte jene je upasok upasika lok se iyani bekkani puro details huli hoye, te iyot aro bondhu mora police-une to ada jelo porebakkoi, tui ekkana mora ubodes de, ubodes de holo bile de, ditiyo bondhu bo idu ai. Ditiyo bondhu bo bile tara uttor gurilo de, bondhu, sinte no guri, ja parong sahajjo guribar chesta gurim, parle gurim me, no parle hintu no gurim, ta bonna guri no paribi. Hoda hub dore suna poribo. Hi hoye de? Ja parong sahajjo guribar chesta gurim, parle gurim me sahajjo, no parleyo mui no gurim, hintu herong bonna guri no paribi. Edikke bondhu lab peba. Prothom bondhu bo lab peba. Ditiyo bondhu bo lab peba. Monot ragiba, jibonot hin lab pai, mui lab piyong. Onek jonor de, dayego jibon hoite ekhono porjonto lab pangotte mui, sedokke de. Tahole upasok upasika lok, te ekkena ditiyo bondhu bo ekka assasmulok hoda hoye. Ekkena ono hoye de assas diye do, ja palle sahajjo gurim ni ai. He? Te sinni moner moton no onei. Jiye de ekka hudu aro. Hoi nombor oide jikke? Tin nombor bondhu lungi ekkene. Jibe hoyek maj por por, hoyek maj por por. Din mane noi. Ek bojore ekbar, hoito hoyek maj por ekbar dega diye ole male. Ei sidu jiye de ekkene. Puro bekkani huli holoi, huli holoi de bondhu, bondhu, baja, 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 tuadon, tuadon. Jiyelot borebakkoi. Bondhu mare no pelang manuccho hona icche. Ei puro bekkani huli honi hoi. Ekke titiyo bondhu bo, titiyo bondhu bo tare uttor dilo de hi horbo? Titiyo bondhu bo uttor dilo de, "O bondhu, hitte bondhu thai di? Bondhu hitte thai di? Ek bondhu ek bondhure obossoi sibe olode mane olode tare abot bipode sahajjo tha poribo." Monot rageba de. Bondhu sohoje bondhu noi. He? Bondhu sohoje bondhu noi, monot rageba de. Prokrito bondhu sinito gora poribo. Real bondhu hona, gom moner manuj hona sibe. Gom moner manuj toma uju gurinei hona. Sibe to bondhu tor sinito gora poribo. Sei baire bondhu dele male no obo. Hendikke horbo baire bondhu, baire jinissan. Ama ghor do maricche. Ama adamot ekko Sudhir Chandra name ekko manuj elo. Sudhir Chandra. Manuj ekka feeling e mokke, ekka rosik rosik mokke di ai. Se Sudhir Chandra hi oye? Horongatuli durgobo, Maricche Bazar durgobo, ar olode oi olode tolendi ekkan oye agede Dursuri Bazar durgobo, sidi eki somoye bajebakke. Ekka hodan dole mon di sunyo. Bajebakke ai. Te hi oye? Horongatuli bazarot egottor gocchon ni. Hintu sidu alada bottoi anyon. Bottoi anine egottor gocchon ni. O, tinno durgo jekkene gungurum, gungurum, gungurum gotton. Hom bolo bola Hajolong par pari jadon noi, Changma saichon. Hintu unottun bej aro olode pawol olode Changma un bej aro durgo siye. Tumi siyo ni na noi? Ek durgo boye pawol se iye un bej, Changma un de. Ei siyotte Sudhir Chandra hi oye? Manuj jakke hajar hajar sojja doyon. Ei sekke edikke ekko microphone anni oi, oi durgo bajadonne, mic-ko donne, se unguru unguru se mic-ko ani unai. Te Sudhir Chandra holli de, microphone-odi holli de, mic-odi holli de, "এই, সবাই শুনেন, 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 আমি একটা কথা বলতে চাই। সবাই মন দিয়ে শুনেন, আমি একটা গুরুত্বপূর্ণ কথা বলতে চাই। সবাই মন দিয়ে শুনেন।" Bujo, jakka sidikke hor de, manuchun ekke durgobo mokke niya. Bekkun olode Sudhir Chandra mokke, tumi jemon mo mokke. Sekke diya. Bujo, hotte bile durgobo tumi hi selam hona belung, mui bekkan siyong. Hotte bile haire durgobo, sele male hotte moner basona, pijendi sele herobo na hor de. Bujo? Iye de, haire moner basona, pijendi sele herobo na. Oi do hodan jukti age do. Durgon siyo samnedi emon bhabe sajano, moner basona noi, sele male dol sajane o. Mui hintu pijendi jeinei siyong mui. Mujungedi jotoi sajok na keno, pijendi ekka hani ekkan didon. Ullebeo hero bonabo nigilibo. Pijendi hero bona. Ei olode manuj chinnito guribar okkene manuj olode hi obo? Manuj ekke bohurupi, bohu rup dharon goron ekke manuchchune. Mone ragiyo hodani ye. Manuj bohut rup dharon goron, sini no pari ar ekkene bottoman somoyot. Bujo? Ei Durgobo batte samne iyan dol diyanne. O, Dhritomano bappo, ma bon tomar hojpang, mui tomar apon babong, mui tomare gom pang, tomar baledi kamona gorong, edikke ekko level manuj ekko age se. Age ni nei tumi siyo. Ba gorot jeinei judi tomare prosongsa guribo, tomare appreciate guribo, bibhinno dokke guribo de, sibe ekko age, sibe olode moner basona. Mone rageba de. He, sibe olode samne andi atte. Hintu pijendi sele her obo na? Hi? Ontor jogodot, inside-ot, hutturi, hingse, ohongkar, pabi. Ei sibe olode dhora porile, sekkene okko bondhure side guri pelan, dhongso guri dilan, bipodot pelan. Iyen olode siyo, sotorko guri tha poribo. Bujo? Ei tritiyo bondhu boi jene je, holloi de bile, hoita bajer? Accha, 41 minute oye, aro bohut somoy age, 20 minute age. Tahole upasok upasika lok, ei tritiyo bondhu boidu jene je jakka bekkani huli holo hoi, hotta bele bondhu, hitte bondhu thaide, tui mor prokrito bondhu, tui sinte no gori. Bondhu bo hotte tui sinte no gori, nischinte thak, hono tension no goribe, hono tinje no goribe. Dorkar ole mo jibonan dali dine oleyo, mui to jibonan bajei dim, rokka guri dim, rokka guri dim, bajei dim. Hon, iba hoi number bondhu bo olode? He? Tritiyo bondhu bo olode. Ide olode, ide hoi bekkani hoye, huli hoye oi. Sinte no guri, tension no guri, dorkar ole mo jibonan dali dine oleyo, to jibonan mui rokka guri di. Tar mane olode puro perfectly bhabe assas diyede, ta jibonan, ta bondhubo jibonan te bajei dibo, oi dibo, te surokka ragei dibo, dibo. Bujo? Tahole tinno bondhu hoda gelo goi. Ekke ekke jodi bangi no donge oi, nischit bodnam guriba tumi more. Hoito ekka proshno ei jabo goi. Purona Dibbantore adikke guri pamot anilong. Ei bondhu hoda holo, agao no bujilong, madao no bujilong hoba. Hode no, bodnam no oile ekka proshno debo. Ei proshno jahate monot no thai pare, hara monot ekka clear bangi dongor, tritiyo bondhu bangi dongor. Monot rageba. Prothom bondhubo di mane dega degi on, hoyonge noi. Mono hoda huli holai goronne. Ekkene tara olode hi? Parok, de barabari nei. Oni na noi? Prothom bondhubo nirbachon gora oye. Nekko mokko, husband wife. Ele hon dokke? Tumi di mane nek mok dega degi o. Oi na noi? Ode noi? Na no. Prothom bondhu tara di mane dega degi on. Tumi di mane dega degi o. O, jemon prothom bondhubo ta hoda share gore, ta hoda share gore. Ei senotte ekko poribar, ekka songsar palade somoyot obiccho tumi share gora guri goro. Tomar bobissot jemon Dhritimanore, siyonore, hi poreba, hi no poreba, bobissot hi guriba, hi no guriba, ekkan tomar swami stri moddhe agede noi. Hoito kichu na kichu thebo, hoito bobissot thai. Share gora guri, ei tara je share gore, ei senotte nekko mokko, olode prothom bondhubo. Tara di mane dega degi onne. Ekke prothom bondhubo tara ekke sutro oi, oyon. Hi sutro? Ekke sutro oyon olode tara de honne, tara de honne hoi diya. Okke sutro oi, oi. Emon okko somoy eje. Se somoybo hi orbo? Ekdin tumi ar ami pittimittun luk dibo, lugi jebongoi. Tar mane ujuri muribo. Muribonge noi? Hintu no appo. Hoito na mui age jang, na tui age jai, na te age jang, na tumi age jang, hona age jang, nischota nei de noi? Nei do? Tahole upasok upasika lok, age ok, pije ok, moron hintu emon ekkan jinis, age ok, pije ok, bekkun ekkan moron age jinissan. Joto songsar dol guri, sajebe tuli ghor, ghor, songsar dol guri, pobore jotoi jibore, pobore high educated goro, sikkito goro, jotoi sore sari ok, jotoi hoj pabi ok, attiyo swajon giri joto hoj pabi ok, bek saje guje guri udok. Din sese ekdin tomar amar mrittu sattan grohon gora puribo. Oniccha sotteo gora puribo. Oi na noi? Na mijo da holi? Na omor ori theba? E? Ja puribo, ja puribo ekdin de, ekdin ja puribo. Ei sekke hona age jai, Dhritimano mabo age jai, na Dhritimano bappo age, tui age jai. Iyan hono guarantee nei. Oi na, guarantee age? Jekke jai, hono prokare judi hokko mokko morok ba nekko morok judi thak tani tani more de oi. O, pholona, pholona bappo, pholona mabo, tui more phele no jej na, phele no jej. Hitte jani more phele jor, hodo ekkan dol, tole ami long time ekkan journey gocche. E, hodo dukke sakkuju heye, hodo jibono gat pudi gedoi, hodo iye oye. Te hitte more phele jotte, phele no jej na, phele no jej na. Jekke more thaktane, sekke rage paribo ni? Impossible, osombhob. Mori jiyegoi, mori jiyegoi, phele jiyegoi. Aro judi hode, "O, hitte more phele gele, please again come back. Aro ama idu again ai. Aro back gor ama idu." No obo ar. Sekke sebar do jebo. Bekkuno khetre iyan age. Oi na noi? Ei sekkene prothom Buddho baba itte sutru oi, sutru oi, parok oi de, parok oi, oi de, be, parok oi de, o, pobottun parok oba, jibottun parok oba, mamattun parok oba, babattun parok oba, dadattun parok oba, didittun oba, masittun oba, jedemattun oba, ajottun oba, pobottun, mabottun, be, tale se bare doi de. He? Hendikke hor bo? Dhritimano bappo, tor obicche classmate ela. Elakke noi nischit. Varsity level ok ba college level ok, tor classmate ela. Sei somoyor moddhe classmate jekke ela, jekkene ela se, jekkene lega pora sigo, sekkene ekkan lapabi oyo. Ekkene tuiyo Dhritimano mabore loyon, to somajjene aro onyo mile loyon. Tar mane ek ek kormo iye loi, iye business goron, iye job gotton. Ta alada alada olode jale te besto noi, to sale te besto noi. Ei se classmate-tun tui se hotat guri se 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor, 5-6 bojore se rasta ghadot hotat lop pabi oi jade se. Rasta ghadot lop pabi oi jade de. Hoito gari, hoito hono ekkan jagat lop pabi oi jade noi. Toro do lop pabi, jede no obo. He? To classmate-tun lop pabi obe. Ei siyot lop pabi ole mane te sikkito somajot, bhodro somajot, susil somajot jiyani sole. O, ibe pholona noni, to class do hotte. Ile oi do. He? O, be, gom agoj, gom agong. He? Kusol binimoy. He? Bile hi goroj? Hi sagori goroj, hi goroj nai? Tara hodo banai. Bile sikke ole bele, bile posaba hoibo. Hudduro potton. Obosso oi de noi iyani. He? Te tui hotte, o be, bile bon. Ama goran hara suri se Mahajon Para. Hi tore hi mada honne? He? Pobitro mabo. Hole male bekkune sinon se bor bei. Hamakkai berecchi. Tui hole de. Hub pujiyong. Nole ecche ole je na hono. Hono boro je ole tui pujiyong. Te ekke kusol bine guri gurai. Te ta podeni thai gelo goi. To podeni tui gele goi. Bujjoi? Thik todrup ekke sebare tharo goye, ta pode tobe, tobe de. Thik todrup prithibi jidukkun ami manuj agi, jotoi close ok na keno, din sese, jekke poran ghor, jekke ittun dumduma nili jebo goi, bukkottun ai, sokkun jekke hadibo. Ei sekke be, hi obo? তোমার পথে তুমি যাও, আমার পথে আমি যাই, আজকের থেকে তোমার আমার কোনো সম্পর্ক নাই। Muri gele goi. Dhritimano mabo loi to somporko nei ar tor. Haron loi tor bap ma loi somporko nei ar tor. Tor somporko obo de hormo pholor loi. Punyo gocchoj na pap gocchoj. Ekkana ekka ecche aji aji ekka dole dale bujang ai de. Ugure no bujang, ekkana puro palle sikke do ana otte. Sore sore ar. Hodokkani dan dokkina guribar somoy de, hormo pholor somoy nei de. Tahole ubasok ubasika lok, ei sonotte iyan onek hoda bek puriye puriye biccheda oi, onitto dukko onatta, iyani bek buja oye, dukko. Hissu suk nei pittimiyanot. Dugor bora hakkonye ami suk guri de matro. Hakkonye suk guri de, hintu dukkan prosur duk jibonor moddhe. O, ei sonotte iyan ekkan. Tahole prothom bondhu nirbachon gora oye nekko mokko. Ekdi pharago, pharago ayo, a guribo. Sekke sutro batte oi. Ditiyo bondhu nirbachon gora oye, jodi hono family poribarot suputro susontan jonmo onni, mone rageba, ene hoda honokkani age, suputro susontan, jibe Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti sroddha thebo je, iye, posabaun, bap mar proti sangadik shraddha thebo, borojonor proti shraddha somman thebo, sikkito, dharmik, binoyi, bhodro, nomro, omayik hoda batta judi posaba ole male, ei se gyani guni dharmik binoyi posaba tara hiju olode jadot, somajot, dhormot ham guri jei paron. Bujo? Ei se bela ditiyo bondhu bo nirbachon oi ja parong, sahajjo chesta gurim. Judi sujukko pan, judi bhalo position-ot jei paron, dejot o tara bhumika ragan, jadot, somajot, aro de dejot, kingba giyeti bongso hulot bap ma-yo tara olode haje pude paron. Iyan dharmik posaba. Ei dharmik suputro susontan gothon guribatte jene jei lagibode tomar olode tumi mattor un. Tui mattorche, tui mattori. School college siyan por porgito, siyani varsity mattor noi. Main olode nijor school-an olode goran, basan. Karon bappo mabo jebhabe guri adorsho siyebo, noitikota siyebo, binoy siyebo, baire mattorune eto sikkito no siyebak, alada alada siyebak tar, oi na noi? Ei senotte upasok upasika lok, mottun ekkan hoda monot, tumiyo do sikko, Napoleon hoda monot der mottun. Napoleone hi hoye te? "If you give me a good mother, I shall give you a good nation." More ekko dol sikkito ma docche oi, je mabo adorshoban, sohanubhuti, sohonshilota, sohanubhob, sohomone jinissan thebo, jibe monan dol, je mabo olode dharmik, adorshoban, noitikota binoyi, sedikke ekko sikkito ma more upohar de. "If you give me a good mother, I shall give you good nation." Nation otte jati noni? Do, tore ekko projonmo mui dim. Oi na noi? Sorboshrestho sikkok olode mabo age. Ei je building an hona duri age, hajar hajar ton. Obossoi pillar une bimure duri agon, oi na noi? Main mabo olode poribar mabo. Karon tui sob somoi thei no paro, sagori goro. Somoi dibode mabo bejo. Ei sikkok obode bappo. Jekka somoi pebo ai. Ek somoi pele posabare sikeba. Ei geni guni posaba. Ei senotte aro tulana daitto bodot pore. Adorshoban ba adorshoban ma ona proyojon age. Onek hoda mui songkhepe hoda homme mui. Poroborti aro judi ejonge oi, aro sakke mui tomare ekkur hom di bujo. Upasok upasika lok ekkene abar to thangor mui. Ei senotte adorsho bap, adorsho ma obar chesta guriba, suputro susontan guribar chesta guriba. Iyan daitto bodot age. Bujo? Iyan ekka puri no pelaba, upasok upasika lok. Ei ditiyo bondhubo olode dharmik posaba, sadharon posaba. Tritiyo bondhubo hi oyede? Bondhu sinte no guri, mo jibonan dali dine oleyo mui to jibon rokka guri hiyede noi. He sinte no guri jete bo. Ei tritiyo bondhubo olode nirbachon gora oye olode ei ibe. Punyoan, uju guri punyoan, punyoan, punyoan. Punyo, punyo. Dan guri ejor, sil pale ejor, bhabona guri ejor, kothin sibor dan guri ejor, hudu hudu punyo kormo guri ejor. Ei jabot jormo idu jedokkani punyo guri ejor, ecche jedokkani punyo kormo gurila, age aro baji thele bohut punyo guri jeba. Ei sibe tritiyo bondhu, ei se bondhubo judi moronor muhutte judi asonno kormo moddhe muri mura judi Jom Raja judi tijjo logot, peredo logot, osur logot pelebar sayo di oi, ei punyo sakki obo oide na. Dhritimano bappo mabo, he? Sekkene ei punyo obo oide, mui tar sakki agong. Te manuj kulot thagode, dan gocche, sil paliye, bhabona gocche, punyo gocche, bohut hiyong tiyong mondir seye, punyo kormo gocche. Na, tare tumi sakki agong, tui tare tijjo logot, peredo logot, osur logot, norogot pele no paribi. Mui sakki agong. Dhormo ba dharon ba dhore rakhe bole dhormo. Ei olode tijjo logot, peredo logot, osur logot, norogot, dugot pele no dibo de, pele no dibo de, guri ragebo de, dharon ba dhore rakhe bole dhormo, mone ragebo de. Ei sale je tritiyo bondhu olode ekmatro punyoan. Oi na noi? Tritiyo nappo? Tinno bondhu o? Ba, so, bhagi sale bala huddur bondhu jai o. Ebar amar proshno, Karunadip bhante proshno. Hon bondhubo loba ebar hoi jai ebar ekkena. Suni jang para. Hon bondhubo loba? Prothom bondhu loba, na ditiyo na tritiyo bondhu loba, hoi sok di. Tritiyo bappo tui age ho. Hon bondhubo lobe? He? Tui bo lobe? Tumi bo loba? Tumi bo loba, ba sikar bajila. Pijeni? He? Prothom bondhu pele di nuariba. Ditiyo bondhu pele di nuariba. Sob somoi common sense tha puribo de, gyan tha puribo de, mor tritiyo bondhubo mor sorboshrestho. Moronor pore mor ibe mor lagibo de. Mok po bekke pele jeba do, siun ekkan hamot nei baga. Ortho sompotti siun nei bo do, hamot nei bag do. Ei punyo hamot ebo oi sekkene. Hui, tore bajebo oi de sekkene. Jo, ei debo suk, Brahma suk, nirban suk, manob hule manob suk, sorgo sette mane suk. Eyani tomare suge ragebo, orohot banebo de, nirbane jebo oi de ei tritiyo bondhubo. Orohot banebo de. Hudu gelo goi? Tahole pachchana minute iyan no hom ar.